Bangkada PD suzere ba kandidatu sira atu eduka apo Sira, respeita demokrasia. Chefi Bancada PD Antonio da Konsei Saung Kalohan husu kandidatu presidente Republika Hotu atu eduka militante no apo yang tisira ho di respeita emaseluk nie desizaun tamba Timor Leste adopta sistema demokrasia ...meber liberdade... ...baema hotu atuhili tuir hakara krasik... ...Antônio da Conceição... hatoa suntu ne ...relaciona ho conflito... ...nebe ikus ikus né... ...hahu acontece... ...iha município baucão... ...representante povo ne hateten... ...conflito hirakne acontece... ...implica husi maneira campanha... ...nebe hu linguagem provocativo... ...nona fatin... ...conta historia lutanian... ...tu rala educação cívica... ...goi que militante... ...será hotu... ...los duni dificilita tu controla hotu... Mai be i të një një linguazën si remos të një ser edukativu. Atu në ne i të një militante si rënene, la vele saj filafali, instrumentu si rënë bëma ka i të një në rasi, kodi vele halo filafali agresa, halo filafali buat si rënë bëma ka la djekta, mba i të një haturu dhe të në këta gita një demokrasi në frazi i Ma mai be mos i të lakoi atu reforso i të një demokrasi në lao djek i hë rai I hau hu mos, kare ki i të se kandidatu si rënë, kam sira, Ajuda a tu Halekar, candidato, no programa. La oza tu bafano falibe mate Sira. Tu foi um minuto de silêncio. E lá lahili Sira ida. ita considera Sira futura um herói da nação. Não é bem, Raul Fusso ida, né, dito, Sr. Presidente? A tu mozo eu não sei, neutraliza a situação. Uma ordem, Guazi, Sira Pacífico. A tu não é, promove a paz. Ia lorong senuluresin rua fulan marsune. Grupu diskunye sidu halu asal tu bakareta mikrolet ida. Ia diresau venilale babau kau vila. Nebe rezulta vitima nain rua hetang kanek. Ale Indonesia dadang mane ida ho ida di rua Mate ia babau kau. Tambah hetan oho usi ema diskonnya sidu. Afuin partisipa kampanye elektoral bakandidatu numeru sorteunen. Ia suku gariwai. Posto administrativo, Balcão Vila, Município Balcão, fim de semana, né? Fátima Pereira, de